22. Folg haut vu Captain Toad Hashtag Jo, mir ginn haut op d'Expeditioun mat den Toad Troops. Ech erkläre kuerz wat dat fir e System ass, nämlech elo um Steelpilzplateau, de Level vun den Insideren, déi wësse wat et ass. Et ass eben elo, mir ginn eng Kéier verschidde Levels aus den 3 Episoden duerch, wou Action war. An et kann een et bësse vergläichen mat de Kiischten an dësem Spill, mä awer och net richteg, wëll dës Toads, dat sinn esou, kann ee mat Wetter Toads och vergläichen, déi wann s de do getraff gëss, déi léise sech net esou op wéi déi Kiischten Toads respektiv Kiischten Toadettes. Dir gesitt also elo, de Level hei ass erëm e Level dee mer hate vu ganz ganz bal am Ufank. Et geet elo mol drëms hei d'Toads ze sichen. Ech hu elo den Ufank, ginn ech iech dat e bëssen erklären wou wat ass an dann léisen ech haut och d'Gewënnspill op. Lescht Woch ass leider kee Video komm gewiescht wëll mäi ganzen Internet am Aasch war wuertwiertlech an ech hat Hockeysticken halt iwwer Handy an iwwer den Hotspot hu missen matkommentéieren a matleeden wëll dat jo hei am bei VGLU emmer sou ass dat zwee Leit schaffen an de Rescht kuckt no mee dat ass hei am Land iwwerall sou. Also d'Missioun och hei an all Level et geet vun 90 bis 240 Mënzen. Ech loossen et da elo am Background lafen, emol fir den Ufank, an schléisen dann d'Gewënnspill op, wëll am Gewënnspill hate mer zwee Personnagen, zwee YouTuber oder YouTube-Accounts, déi mer geschriwwen haten. Als éischt, kuerz a klapp, kuerz a knapp, war et dem Metzplay seng Toad-Beschreiwung, déi ech iech elo mol eng Kéier virliesen. Den Toad ass ee klengen, tollpatschege Pilz. Den Pilz gëtt net richteg eens. Den Pilz ass rout a wäiss an den Pilz ass op Drogen an huet Pilzen geholl. Gottverdammt, et ass ee Pilz! An domadder, Metzplay, bass du ee vun deenen zwee Gewënner. Jo, ech hu mech e bëssen ëmentscheet, wëll mer, wëll dir zwee trei Viewers sinn. Du hues och scho bäi Super Mario Bros. Däi Spaass mat mer gehat. An dir gesitt och grad am Background, den Toad gëtt net eens, wëll mir kommen do net hindrun. Mee du kriss och den Toadie dann zréckgeschéckt. Mee ganz éierlech, den nächsten Personnage, de Cyan, ass de Gewënner vum Ganzen, well deen huet mech elo 3 Säiten hei opgeschriww, dat heescht elo pro Level kritt dir ëmmer eng gutt Säit virgelies an dir wäert wahrscheinlech de Video och net ganz erëm kucken, ech weess et net, mee at Metzplay an Cyan, schéckt mer wann ech ginn elo am Laf vun den nächsten Deeg är Adress an da kritt der den Toadie heem geschéckt vum DKLP, vum Bendy-Key, vum Donkey mat der décker Schnëss. Sou, mir hunn dann den Toadie hei fonnt, dee leschten. An dir mierkt also de Level, et ass, et ass gutt, dat déi Toad Troops kommen, mee se hätte während der Story vläit och solle kommen. Ech fannen se souguer besser, well se méi sympathesch sinn. Et ass wéi gesot e bësse schued, dat dat esou spéit kënnt. Mee dir gesitt hei de Level, et ass elo näischt Neies, wat ee fonnt huet. Sou, elo hunn ech de Problem, ech hunn den Toad verluer. An jo, esou ass dat. Zwee Gewënner also, et ass e gudden Dag. Ech huelen dat hei elo mol eng Kéier op, wëll ech keen Internet, näischt hunn. Et kënnt elo wahrscheinlech Mëtt vun der Woch raus, wann d'Post erëm anstänneg schafft. Voilà, hei ass de System dran. Mir gi mat deene 4 erop a lo passt gutt op, dat den Toady hëlt de Stär an op Bänke stinn d'Toads dann och op der Wollek. Dat heescht, si kënne sech do teleportéieren. D'Toads bëssen hei op Ecstasy, op Drogen, op Pilzen, géif de Metzplay soen. Voilà, mir hunn d'Challenge gepackt an dann kucken ech nach mat iech, wéi den nächste Level ass an da fänken ech dem Cyan säin Wall of Text un virzeliesen. Ech kucken, ob ech se richteg hei leien hunn. Jop, ass se. Voilà, mir gi lo Expeditioun iwwert d'Dächer. Hei hu mer dann elo mol zur Ofwiesslung 150 Mënzen ze sammelen an ech mengen dir kennt nach den chinesesch-japaneschen Stil vum Ganzen an jo, mir ginn eis dat elo kucken a mir fänken u mam Cyan senger grousser Beschreiwung, wou ech an 3 Deeler agedeelt hunn. Mir hunn elo nach 3 Levels déi mer haut maachen, dat heescht pro Level kritt eng kleng Wall of Text e bësse virgelies. Sidd der prett? Ech hoffen. Den Toad wor wéi all aneren Toad e Champignon, deen duerch eng al Kraaft erwächt gouf an doduerch Been, Äerm an en Denksystem krut huet. Den eelsten Toad, deen zu der Zäit wor, wor den Toadworth an Toadless. Dat ass e klenge Funfact, deen agebrannt huet. An dir gesitt hei, den Toad ass amgaang gutt Poretten ze rappen. Well een zu der Zäit och déi eelsten, wëll si zu der Zäit och déi eelste woren, haten si och dat meeschte Wëssen vun der aler Kraaft krut gehat, déi se un déi jonk Toads weiderginn hunn. Déi eelsten Toads, déi duerno koumen, woren Toad an Toadette, déi e gutt Wësse vun den eeleren Toads kruten. Mee si woren halt déi abenteuerlech Leit, déi een net zevill laang konnt iergendzwou halen, wéi all déi aner Toads. An ech mengen, déi kleng Passage do, ech kommentéieren ëmmer verschidden Abschnitter och, ech mengen, dir gesitt se hei am Spill, do wären 22 Parts, den Toad haut besonnesch an d'Toadette och déi ganzen Zäit si wierklech gutt ënnerwee. An du mengs ëmmer, wär et da bal fäerdeg? Nee, et ass net fäerdeg. An dann komme mer zum leschten Abschnitt. Soumadder hunn si sech op d'Sich no no Schätz an Adrenalin gemat, wou si duerch e risege Villche getrennt goufen. der Sich nom Toadette huet den Toad vill Schätzer fonnt gehat, wat allerdéngs näischt fir hie ganz wor, wëll seng Frëndin an Matbegleederin net bäi him wor. Also dat ass da lo fir dëse Level den éischten Deel deen ech iech virgelies hunn. Ech hunn dat e bëssen opgedeelt dat ech de Part gefëllt kréien a bëssen och kommentéieren dat Ganzt. Bäi Metzplay nach eng Kéier zur Erwähnung, jo Pilz, dat erkläert am Fong an engem Wuert dee ganzen Abschnitt vun him. Där wësst, Dir gesitt elo eben eng och eng Kéier d'Differenz tëscht engem bëssen Nintendo-Hater an engem Nintendo-Fanboy wéi de Cyan. Dat ass elo keng Kritik, dat ass einfach Realitéit. De Cyan stëmmt och zou, datt en Nintendo fir säi Liewe gären huet, ëmmer gäre gespillt huet. An do sinn ech och um Cyan senger Säit, dat et eben eng Passioun ass. An ech hunn den Toady och ëmmer an d'Häerz geschloss. An huet jo och elo grad dee leschte Passage hei gelies. En huet vill Schätz fonnt. Allerdéngs wor dat näischt fir heen, ganz wëll seng Frëndin an d'Matbegleederin net bäi him wor. Dir mierkt also, et ass och erëm esou eng ganz romantesch Passage, déi de Cyan eis do erageschéckt huet. An de Metzplay erkläert dat mat Pilzen, deen net eens gëtt. Dat ass eben esou de Charakter aus dem Süden, muss ech och eng Kéier erwähnen. Also näischt Perséinleches lo, net dat hei en Selfish-Stick aus dem Éislek op de Stuer kënnt. Nee, nee, dat ass eben esou. Mengen alt Differenz tëscht engem Youtube Fan een deen alles matgeet mat Nintendo, well wa mer éierlech sinn, mir hunn och Momenter wou mer eis denken for fuck's sake Nintendo what the hell are you doing ne? An de Metz Play en huet zwar och Nintendo an der Zäit ëmmer gespillt, mee en ass mengen ech zënter der NES, also souguer de SNES Zäiten huet en dat ganzt hannert sech gelooss. An dir hutt elo och gesinn Toad Worth, Toad Less, deemools an deenen Zäite war et wierklech nach. Bon, mir gesinn och hei den Toad ass op der Sich am Video. Déi Zäiten hunn hunn Nintendo sech mol nach d'Méi gemaach fir Toads och verschidden Nimm ze ginn. Hutt der haut Spiller, do ass einfach just en Toad, en Toad deen eng Mutz op huet, eng aner Faarf huet. Ech géif elo hei d'Beispill ginn, den Toad mat der bloer. Bloer Bëlz, dee mat der gieler, oranger, grénger an dann eben eise rouden Toad, déi wat am Fong d'Haaptbild vun engem Toad ass. Voilà, mir hunn nach nach de Goldschrumpf fonnt an domadder si mer um gudde Wee fir 150 Mënzen ze sammelen. Mir schléissen de Level dann of. Mee do mierkt der einfach esou, d'Méi déi Nintendo sech iwwer d'Jore gemaach huet, ass e bësse verluer gaangen. Esou haut ass et einfach just en Droit. Ass schued, an och mam Wëssen hunn se och ëmmer schéi viru ginn, mee dat ass leider och net méi esou vill interpretéiert ginn. Mir hätten elo dann deen heite Level duerch a mir ginn dann och gläich bäi den drëtte Level vun haut. Dat ass nämlech d'Expeditioun an der Kugelwilli-Basis, wou mer elo 100 Mënze rëm musse sammelen. E Level, dee mer ganz, ganz am Ufank eng Kéier haten. Voilà, ech waarden eng Kéier kuerz of. Voilà, do hate mer e klenge Bildfeeler. Voilà, elo geet esou gutt, da geet virun. Expeditioun an der Kugelwilli-Basis. Deet mer leed fir de Feeler, mee et ass net sou evident, wann d'Leit d'ganz Technik bei der doheem ëmmer ofkatzt. An ech hoffen, de Video gefält iech trotzdem an et geet elo viru mam zweeten Deel vum Cyan senger Wall of Text. Dir gesitt hei de Level eng Kéier kuerz. Ech muss net vill erklären, et ass ee vum ganz am Ufank an eben do hu mer déi éischt Kéier quasi mat deenen Dréirieder geschafft. An ween nach weess wou de Goldpiss ass, deen huet gutt opgepasst. Dat ass och eppes wat ech mer verhalen hunn. An elo genuch geschwat vum Level. Den Toady wäert dat gutt maachen fir seng Kollegen ze fannen. Ech gi lo op de Cyan säin Text virun. Also, mir waren eben drun, dat den Toad nach no senger Frëndin gesicht huet. A lo geet vir am nächsten Abschnitt. Während een nom Toadette gesicht huet, wollt ee vun der wollt en vun der Vulkanspëtz auskundschaften. Mee en ass eragefall an en hat allerdéngs Chance gehat, dass et nach Plattformen dertëschent gouf. Jo, jo, also den Toad ass schonn ee klenge Lacker. Ech mengen, deen Abschnitt do kann ee wierklech esou resuméieren, en huet oft Chance an Nintendo-Spiller gehat. An ass och einfach d'Symbol vu Gléck. Mee och ganz éierlech gesot, Dir gesitt grad hei och heiansdo de Pechvillchen, wuertwiertlech. Et kënnt elo gläich nach eng Passage hei am Level, wann ech do ënne mat de Kugelwillis am gaang sinn. Do schéissen ech esou prezis laanscht déi Kugelwillis, dat ass bal net méiglech. Also sidd gespaant, wa mer se elo sollte verpassen, d'Passage. Ech hunn et eng Kéier erwähnt, do ënne wou déi zwee, zwee Steng nach sinn, déi musse fort an déi ginn net esou einfach fort. Allez, et geet virun am nächsten Abschnitt. Allerdéngs wor de Vulkan dem Dragadon säin Doheem an en huet sech mat him schloe missen an duerch e Gléck krut den Dragadon de Steen op de Kapp, deen e brav gemaach huet, wëll den Toad him, Klammeren oder Sequenz, e Grillburger ginn huet, mat wat en zum Kumpane gemaach huet. Also jo, do mierkt een dann och eben, den Dragadon gëtt erwähnt, dat ass dem Toad säi Kolleg mëttlerweil. E bestiechle e bestiechene Kolleg, bestiechlechen Kolleg, géif ech mol einfach behaapten, gouf en e Burger. E Grillburger an dann ass se fir dech do, nodeems eng Kéier Steen op de Kapp gäit huet. Dat heescht, wann dir Kollege sicht am Aus, am dobaussen eng Kéier, wann der erëm sozial sidd, ne, Metz, dat hat mer eng Kéier Jesus ge, gitt onbedéngt dann, voilà, elo passt eng Kéier kuerz op, ech ënnerbriechen eng Kéier, sou, elo kuckt dee präzise Schoss hei, sou fucking präzise, ech mengen, dat do ass fir an d'MLG-Bicher ze schreiwen, sou, elo klappt et awer. Den Dragadon erwähnt. Mat him misse schloen a sou, jo. An esou sinn d'Kollegen alt bestiechlech an mam Grillburger. Ech menge mäi léiwen Eric, wann s de och de Video kucks, ech soe just Burger King an do kritt en dech och oft dozou fir eréischt do matzekommen a sou. Ja, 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 sou ass dat. An da geet et viru bäi de leschte Passage fir dëse Level, nämlech duerch dem Dragadon seng Hëllef konnt den Toad dem Villche säin Nascht ausfindeg maachen. No engem ustrengende Klammkampf konnt den Toad dunn endlech bäi Nascht vum Toadette fannen. Mee wann een am Nascht ass, dann ass de Villchen och net wäit ewech. Wëll den Toad allerdéngs clever ass, huet en de Villche mat sengem eegenen Iessen ausgeschalt. Dat heescht, mat deem hei Abschnitt resuméiert de Cyan am Fong och wierklech d'Finall. Déi mer zweemol haten. Jo, dach, mir haten se zweemol, well eng am Episode 2 hate mer éischt déi bëssen de Villche verluer, kann ee sou soen, jo. Do war et eebe sou eng komesch Festung, voilà, déi mir elo hei, ech ginn nach e puer Mënzen sammeln. Mee dat ass am Fong mat deem do Abschnitt e Villchen, mir wësse ween et ass, de Wingos oder wéi en och ëmmer heescht. Männlein oder Weiblein, e Villchen, mir wësse jo nit, wéi Geschlechter do heiansdo ausgesinn, ne. Et ass ee keen Villcheolog, nennt ech mol einfach, mee jo fir alles hu Jogen Begrëffer mëttlerweil agefügt an déi mierkt och hei 100 Mënzen ass guer kee Problem, mir hunn alles do mengt ech gesammelt wat ze sammele gouf. Mee jo, do ass eebe lo d'Geschicht gewiescht wéi mer dat Ganzt gefinished hunn, am éischte Buch wéi am drëtte Buch honnertprozenteg. Voilà, Tony kënns nach mat dee leschten an domadder wär dann och den drëtte Level fir haut gepackt an da kënnt et och lo geschwënn Bëssen méi knapp nach déi zwee lescht Abschnitter, déi de Sian mer do erageschriff huet. Mir ginn awer elo nach fir d'éischt kucken, wat fir, et ass elo en interessante Level. Et ginn 240 Mënzen ze sammelen. Ech waarden elo nach eng Kéier kuerz of, bis déi Zäit hei eriwwer ass. Ech hunn alt do ëmmer e bësse Krämpes gehat, fir dat esou zesummenzeschneiden. Mee jo, d'Expeditioun am Mondscheinturm, dat war de Kamek-Tuerm, kann een et nennen. An hei soen ech en décke Merci un den Eric. Du hues mer vill Leed erspuert wat s du hues misse maachen, nämlech et gëtt hei eng simpel Taktik, déi ass net fir d'Toads all fir d'éischt sichen ze goen, mee du gees als Toad, als Haaptcharakter fir d'éischt alleng erop, gees déi Kamex do zerstéieren an da gees de erof d'Toads sichen an eng Mënze sichen. Dat ass dat eenzegt wat s de kanns maachen, well ech hunn et och probéiert grad eng Kéier normal ze spillen an et ass eng Sauerei, wëll dir wësst déi 3 Toads, déi Retter-Toads, Toad-Trupp, sou mat sou, mir si jo Oppasser haut am Park, Dir hutt jo den Titel gesinn, vun engem nervegen Toad-Trupp. Ech hunn iech elo hei wierklech an dësem Video och ëmmer just déi bescht Szene erausgeschnidden, fir dat mer 20 Minutten hunn. Natierlech hu mer elo zwou, dräi Sekonne méi drop gehat, mee dir wësst jo wéi dat ëmmer ass. Mir erliewen elo nach 7, 6 Minutten dat heiten an ech mengen ech kommen awer zum Schluss vum Sian sengem Text, well e waart drop dat ech dat virliesen a vläit heiansdo Feeler soen, ne? An esou ass dat. Voilà, et geet da viru mam zweetleschten Abschnitt. Mee bon, genuch Story-Making à la komplett spontan. Mee den Toad sollt e Charakter sinn, deen net iwwermoosseg benotzt gouf. Keen Hate vun ëm, mee dat wat se an Color Splash, also Paper Mario Color Splash fir déi Leit déi dat net wëssen, dat war dat Spill wat elo lescht Joer erauskomm ass op der Wii U, huet den Eric och gutt gelet's played, kann ech emol just soen, 70, 75 Parts hat en, do hu mer och nach eng wat déi muss ageléist ginn. Dat erënnert ech mech och grad drun. Also, wat se a Color Splash gemaach hunn, wor einfach mies, och wann ech d'Spill déck gutt fonnt hunn. Voilà, et ass, do hunn ech och elo scho bëssen dat virgesot. Et Color Splash, Paper Mario Color Splash war e gutt Spill, mee fir en Toad war et net esou gutt, well do hu se mat de Ratatoads, ech mengen do kann de Sian mer dat ënner, ënnerschreiwen, wann ech dat och sou elo soen, wuertwiertlech just nach iwwerdriwwen zum Schluss. Et ass lächerlech ginn. Ech hunn och dem Eric säi Let's Play do matverfollegt. Et war wierklech onméiglech, well et einfach nëmmen Toads erausgeet, wéi wann d'Toads do eng Iwwerproduktioun hätten, datt et déi einfach en masse géif ginn, scho bal wéi eng op. Opzéibar Popp sou dohinner gestallt, well du hues jo zum Schluss bal misse 40, 50 oder souguer nach méi Toads misse sammelen an der leschter Welt. Et goufen der 5 oder 6 Stéck mengen ech nach, dat war elo Oktober wou ech dat fir d'lescht gespillt hunn, si jo scho 6 Méint hier. Et goufen der genuch an dat ass wierklech eng Sauerei wat se do gemaach hunn. Do ass bëssen sou den Toad, Toad Value, sinn ech erëm bësse mäin Eco-Fuzzi, ne. Toad Value ass erofgaangen, mir hunn do eng Décroissance gehat an jo, domadder ass dat och Thema ofgeschloss. Dem Super Mario Carlo Splash leider gesot, mee e bëssen enttäuschend wat déi Toad-Szene ugaang ass, nodeems se wierklech och do mat den Traileren ëmmer erëm mat deene Retter-Toads an esou en général vill gewisen hunn, dat d'Toadies endlech Comeback erëm hunn. An ech mengen elo sidd der prett fir de leschten Abschnitt. Dozou nach dobäi ass et nach den Toad, deen den Donkey Kong ersat huet an Mario Party, wat Nintendo do ni gemaach hat bis dohinner. En hat an Paper Mario, déi Legende vum Ionentor, wat och mäi Favorite Spill ass, soen ech och eng Kéier niewebäi, wor et gutt gemat. Mat dësem Spill huet en och méi Charakterzich krut eigentlech. Dann ass eben nach zum Schluss e Saz wou geschriww huet Challenge accepted a sou ne. Dat war am Fong och scho wat e wollt eng Kéier maachen, wëll ech et schonn an dem Let's Play erwähnt hunn. Sou, mir ginn d'Kamex da lo hu mer zerstéiert. A lo gi mer d'Toads sichen. Also, de Cyan huet hei wierklech seng Passioun vum Gaming erëm eng Kéier bewisen. Ech hunn hei 3 Säiten op klenge Affichë missen opschreiwen. Wéi dat elo zum Schluss gesat ginn ass, gesot ginn ass, sorry, den Donkey Kong ersat bei Legende vum Äonentor krut en och vill Charakterzich, wat einfach mol gutt war. An ech hu lo e bëssen den Erik de Moment, deen Mario and Luigi spillt, mee dofir ass Paper Mario fir mech ëmmer esou ee Pluspunkt, Karma Pluspunkt nennen ech et einfach, well grad wéi a Legende vum Äonentor, 10,000 Year Doors, a fir déi Leit déi et op Englesch gespillt hunn, e Spill wat am Joer 2002 mengen ech oder sou dorëm erauskomm ass op der Gamecube. Ech hunn et jorelaang mat engem Kolleeg gespillt an. Et ass amazing vun der Story hier. Ech mengen do muss den Eric och zoustëmmen, och wann Mario an Luigi de Moment bësse verfall ass. Mee jo, do huet en alt leider gemierkt, also Gott sei Dank gemierkt, dat e mol Charakterzich endlech krut huet. Beim Donkey huet en en ersat an mir hunn et och hei gesinn am Video, dat hat schonn e, also am am Let's Play, entschëllegt, en hat jo och eng Kéier den Donkey ersat am Retro Level an dat ass mengen ech och dee leschten Abschnitt, resuméiert, also ass och sou en Zeechen dofir. Do mierkt och wéi de Cyan dat ganzt bësse raninterpretéiert an och do Nintendo seng seng Abschnitter och ënnersträicht, grad och hei am Spill wou eng Kéier den Toad den Donkey ersat huet. Net nëmmen am Mario Party mee och am Spill ass dat dann erëm opgezu gi vun Nintendo. Fazit, Nintendo huet awer och nach bësse Kapp a Schwanz wa se hir Spiller programméieren an d'Story alles engem op de Wee ginn. Also et ware wierklech zwee Leit, déi mer dat geschéckt hunn. Da weess ech nach, dat zwee Leit op mannst nogekuckt hunn. Et hunn och e puer Leit mer gesot, sorry, ech maachen do net mat, aus Respektheetsgrënn, dat se den Toad schonn hätten. An ech hunn eben elo dem Metzplay och en Toad ginn. Dat wäerte si einfach net verstoen, mee aus dem einfache Grond, de Metzplay waart elo schonn ee Joer laang op säin Cloud Amiibo. Dee kritt en elo am Juni, Juli huet elo eng Nintendo Direct jo endlech gerappt fir déi ze bréngen. Dee kritt en, mee ech mengen awer fir dem Toad, also hien ass en klengen Toad-Fan mengen ech, en huet mer dat elo oft genuch um Gaming Café gesot, ech wär en Toad, also virun alles fort, dat heescht dofir huet en sech dann och ee verdéngt. Mee Serge, ech mengen wa mer eng Kéier um Gaming Café eis gesinn, Kriss och nach eng Kéier Sloppy an e Gedrénks vun mir perséinlech da spendéiert, wëll däin Text hei, du motivéiers d'Leit eben dat ech nach mäi Youtube Stuff hei viru maachen. Wéi gesot, e grousse Merci un iech zwee an och e grousse Merci un déi Leit déi aus Fairheetsgrënn net matgemaach hunn, wëll se den Toad schonn doheem stoen hunn. Elo, et geet nach bis den éischte Mee, mee ech denken et kënnt och elo soss näischt méi eran. Ech hoffen et huet iech och gefall wéi ech dat elo eng Kéier presentéiert hunn, dat ech dat am Detail virgelies hunn. Et huet mir Spaass gemaach an hunn ech och bewisen, ech hunn et wéinst eng Kéier opgeschriwwen an eng Kéier och virgelies. Ech mengen mäi Lëtzebuergesch war elo net sou dramatesch. Mir gi elo mam Toady a senge Kollegen hei mol nach erëm d'Sortie sichen an dann ass et bis nächste Part. Da geet et an den. Geet et eppes ganz ganz Interessantes, dat well ech elo am Schluss mee nach eng Kéier zur Erënnerung, Cyan a Metzplay, schreift mer är Adress, ech schreiwen iech nach eng Kéier privat un, da kritt der den Toad am Laf vun den nächste Wochen heem geschéckt, bis Amazon dat dann gemaach huet, wëll et kriss jo net an alle Geschäfter. Sou, mir ginn dann hei nach de leschte Stär fir haut sichen, dann hu mer erëm en Bonusdeel gemaach vum Buch. Et kënnt elo nach deen heite Part, ass elo erauskomm, da kënnt nach ee Part nächst Kéier, wou zwou Zeene gewise ginn an dann zum Schluss nach eng Kéier den Amiibo, deen ech iech presentéieren. Mam leschten Level. Wéi wäit ech do kommen, wäert ech elo gesinn. E gëtt eréischt opgeholl. Merci fir d'Nokucken. Also Mumitatos déi nächst Kéier um Programm. Mir gesinn eis. Allez, nach eng schéi Woch gewënscht an bis déi nächste Tage. Ciao, ciao.